lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Veda Ega Pratama kembali memperlihatkan sisi dirinya yang begitu berbeda dari apa yang biasa kita lihat di lintasan balap. Jika biasanya ia dikenal agresif, cepat, dan penuh determinasi saat memacu motor, kali ini justru ketenangan dan adabnya yang menjadi sorotan. Dalam sebuah suasana santai bersama beberapa orang Eropa, Veda tampak duduk dengan rapi, sederhana, dan tanpa sedikit pun mencoba menjadi pusat perhatian. Tidak ada gestur berlebihan, tidak ada suara keras. Hanya kehadiran yang tenang namun terasa begitu kuat. Momen itu dimulai ketika hidangan mulai disajikan di meja. Orang-orang di sekitarnya terlihat mulai berbincang ringan, beberapa bahkan langsung mengambil makanan. Namun, Veda tidak demikian. Ia memilih untuk tetap duduk dengan posisi sopan, punggung tegak, tangan tertata rapi, dan wajah yang dihiasi senyum tipis. Ia menunggu dengan penuh kesabaran, seolah memahami betul bahwa ada etika yang harus dijaga, bahkan dalam situasi santai sekalipun. Sikap ini terlihat sederhana, tetapi justru disitulah letak kekuatannya. Di tengah lingkungan internasional yang mungkin memiliki kebiasaan berbeda, Veda tetap memegang nilai yang ia yakini. Ia tidak terbawa suasana, tidak ikut terburu-buru, dan tidak merasa perlu menyesuaikan diri secara berlebihan hanya demi terlihat menyatu. Ia tetap menjadi dirinya sendiri, tenang, santun, dan penuh kontrol diri. Orang-orang Eropa yang berada di sekitarnya perlahan mulai menyadari hal tersebut. Awalnya mungkin hanya sekilas pandang, namun lama-kelamaan perhatian mereka tertuju pada satu sosok yang duduk diam dengan aura berbeda. Tanpa banyak bicara, Veda justru menjadi pusat perhatian. Ada rasa penasaran, ada kekaguman yang muncul secara alami. Bagaimana mungkin seseorang yang tidak banyak bergerak dan tidak banyak berbicara justru bisa begitu mencuri perhatian? Jawabannya ada pada detail kecil. Cara Veda menunggu sebelum mulai makan, cara ia menjaga kontak mata dengan sopan saat diajak berbicara, cara ia tersenyum tanpa dibuat-buat, hingga bagaimana ia tetap diam saat tidak perlu berbicara. Semua itu membentuk sebuah gambaran tentang seseorang yang memiliki adab tinggi, sesuatu yang tidak bisa dibuat secara instan. Ketika akhirnya ia mulai menikmati makanannya, Veda tetap mempertahankan sikap tersebut. Tidak ada gerakan tergesa-gesa, tidak ada suara berisik dari alat makan. Semuanya dilakukan dengan perlahan dan penuh kesadaran. Ia benar-benar menikmati suasana, bukan hanya makanannya. Sesekali ia tersenyum, sesekali ia mengangguk kecil saat mendengarkan percakapan, namun ia tidak pernah mencoba mendominasi pembicaraan. Justru dari ketenangan itulah interaksi mulai datang kepadanya. Beberapa orang Eropa mulai mencoba mengajaknya berbicara. Mereka terlihat tertarik, bukan karena siapa Veda di lintasan, namun karena bagaimana Veda membawa dirinya di hadapan mereka. Dan menariknya, Veda tetap menjawab dengan sederhana, tidak berlebihan, cukup seperlunya, namun tetap penuh rasa hormat. Momen ini menjadi bukti bahwa karisma tidak selalu datang dari kata-kata atau aksi besar. Kadang justru diam yang penuh makna bisa berbicara lebih banyak. Veda menunjukkan bahwa sikap adalah bahasa universal yang bisa dipahami oleh siapa saja, bahkan tanpa perlu diterjemahkan. Di tengah dunia balap yang penuh ego dan persaingan, apa yang ditunjukkan Veda terasa seperti sesuatu yang langka. Ia tidak hanya membawa nama sebagai pembalap muda bertalent, tetapi juga membawa nilai budaya yang kuat. Tanpa perlu menjelaskan, tanpa perlu menunjukkan secara eksplisit, ia sudah merepresentasikan bagaimana sikap sopan santun bisa tetap berdiri tegak di panggung internasional. Yang membuat momen ini semakin kuat adalah konsistensi Veda. Ia tidak berubah dari awal hingga akhir. Tidak ada momen di mana ia tiba-tiba menjadi lebih ramai atau mencoba menyesuaikan diri secara berlebihan. Ia tetap sama, tenang, sederhana, dan penuh adab. Bahkan ketika suasana menjadi lebih cair dan percakapan mulai ramai, Veda tetap menjaga dirinya dalam batas yang ia yakini. Senyum yang ia berikan pun terasa tulus. Bukan senyum untuk menarik perhatian, bukan senyum yang dibuat demi kamera, tetapi senyum yang lahir dari kenyamanan dan rasa hormat terhadap orang-orang di sekitarnya. Hal kecil seperti ini justru yang membuat banyak orang merasa dihargai. Beberapa di antara mereka bahkan terlihat mulai meniru sikap Veda secara tidak sadar. Cara mereka duduk menjadi lebih rapi, cara mereka berbicara menjadi sedikit lebih tertata.
Ini menunjukkan bahwa sikap positif bisa menular, dan Veda menjadi sumber pengaruh tersebut tanpa harus memaksakan apapun. Dari sini kita bisa melihat bahwa Veda tidak hanya sedang makan bersama orang Eropa, ia sedang menunjukkan sesuatu yang jauh lebih besar, bahwa identitas, nilai, dan adab bisa menjadi kekuatan yang membawa seseorang dihormati dimanapun ia berada. Ia tidak kehilangan jati dirinya, tidak larut dalam lingkungan, tetapi justru memperkaya suasana dengan kehadirannya. Momen sederhana ini mungkin tidak akan viral seperti aksi overtake dramatis atau kemenangan di podium. Namun bagi mereka yang menyaksikan secara langsung, kesan yang ditinggalkan jauh lebih dalam. Karena yang mereka lihat bukan hanya seorang pembalap muda, tetapi seorang pribadi yang matang dalam bersikap. Dan pada akhirnya, ketika momen itu berakhir, Veda tetap meninggalkan kesan yang sama seperti saat ia pertama kali duduk. Tenang, sopan, dan penuh wibawa. Ia tidak perlu banyak berkata untuk membuat orang mengingatnya. Cukup dengan menjadi dirinya sendiri, ia sudah berhasil menunjukkan bahwa adab adalah sesuatu yang tidak pernah lekang oleh waktu. Di tengah dunia yang semakin cepat dan penuh kebisingan, kehadiran seseorang seperti Veda menjadi pengingat bahwa ketenangan adalah kekuatan, kesabaran adalah keunggulan, dan adab adalah hal yang akan selalu dihargai dimanapun kita berada. Things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every. Terima kasih luar biasa untuk kalian semua yang sudah setia menonton sampai detik terakhir di channel Veda Ega Pratama atau yang kita kenal dengan VDPM Moto. Kalian bukan sekedar penonton, kalian adalah bagian dari perjalanan besar menuju mimpi. Dari nol, dari Indonesia menuju panggung dunia. Kita kawal bersama setiap tikungan, setiap overtake, dan setiap kemenangan yang akan datang. Kalau kalian suka dengan konten seperti ini, penuh semangat, penuh perjuangan, dan penuh adrenalin, jangan lupa untuk tekan tombol like sekarang juga. Subscribe channel ini dan jadilah saksi lahirnya bintang besar dari tanah air. Dan yang paling penting, aktifkan lonceng notifikasi supaya kalian selalu jadi yang pertama tahu setiap update terbaru, setiap kabar panas, dan setiap momen bersejarah dari perjalanan Veda Ega Pratama menuju MotoGP. Tulis juga di kolom komentar, kalian dari mana dan seberapa besar dukungan kalian untuk Veda. Kita bangun komunitas solid, komunitas yang percaya bahwa pembalap Indonesia bisa mendunia. Terus dukung, terus gas, dan jangan pernah berhenti percaya. Sampai jumpa di video berikutnya. Tetap kencang, tetap fokus, dan tetap satu aspal. VDPM Moto, gaspol sampai dunia mengenal Indonesia.